di magia, di oroscopi, di tu... Maga Maghe... Maga Maghella, dove sei? Ah, Maghella, non sei poi mica tanto leggera, sai, toglieti... Nel tuo futuro leggera, Maga Maghella, Maga Maga Con la bacchetta, Maga Maghella Da firmamento prende una stella Un microscopo ti farà E subito sto te lo dirà Se sei dei gemelli, tre giorni belli Stasera esci, se sei dei pesci Per la bilancia, che mal di pancia Toro lavoro, ti arriverà Maga Maghella, Maga Maghella Se ti va brutta, se ti va bella Nel tuo futuro leggera Maga Maghella, Maga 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 Maghella, Maga Maga D'hoogra